Omekaan, Kawanganone. Omekati. Well done. Wala awat sa team o tatawa mai temi wasfa famantunga o wasfa now. If you had your birthday or celebrated your birthday from the 6th of July up until today, the 19th of July, we'll love to pray over you, so come on up. Anyone? Talofa olo ingoa Iosefo o le aso se fulu walu o iulai
se fulu valu o Iulai, nana toa ailo iwa tausanga. Ia talofa lo ingoa Jacinta o le aso ono Iulai tasi iwa valu tasi na o whanau mai ai. Ia o le vai asalan te atu nei po walua e vai astaluai a toa iai lo fasul malima tausanga. Whaatai le atua, lana tausinga, lo na angalilei, lana whaamalo longa, mana whaamangurianga ia te au. Whaatai fo tatu e ka le si o tau tatalo, ia ua ututu lai atua nei tai au, sua fo Yesu, amen. God is good. All the time. Ia leli. Ia o au o Makewita, Margaret Tolitea. Aso sfuru valu o Iulai o ananafi. Na atua iai lo tolu sfuma tolu tausanga. Whaatai leli. Mulana whaamalo longa. Mana whaamanianga e lo nei tangata. Whaatai fo I mātua le whale. Mula o lo tatalo. Ai mese tātua e ka lesia. Manatua lo nei tangata e a tō tatalo. Also my mom and dad. Sa tari mangalo. Whaatai o lau lo tatalo mo lo nei tangata. Ai mese le tō lua mana whanau. Whaatai mo levino. God is good all the time. Loingo milika, lea so sfulu lima, o Iulai ngā atua elo sfulu fitu tausanga, ia via leli. Ia le atua le nei tai au, ia o lea so sfumal tolu, sumal tasi o Iulai, na atua ele tolu tausanga lea fine. Whaftai le atua, ona lana whamalo longa, ia te ia mai lawa luna lai titi si ia o mali nei taimi, whaftai fo I mātua, na tausia o ia, a o matou mafutai. Amen. Hey everyone, my name is Merkel, and yesterday I turned 21, and I thank God for all that He's done for me. Talafalava lo ingo Annie o le aso sfut solu o Iulai na atua ilo lo sfut tausanga. Tai. Tatu e tia me usa mai tatu pese. Two teams, sumai vai mai to au talata mai o to lato. Tato ainga kalesia falolo mai lo au tato famanuia ya lato. Total of 140 years. Tu fatasi salau fast full tau sanga mo lato. Ele pupu le taimi. O le tua tali mana o le tua manuia. O le tua na te sila fia. Le aso ne mo atayao. God knows your today, He understands your past, and He knows your tomorrow. The best is yet to come. Le tua o mātou tamai. Wharoro mātou lima le nei tai au, whae foia au nisi. Ia I lātou whamanatu, lātou waso soifua. Mau whamanianga. Whaftai le tua, lu tali whaaliali e mātou manaonga tu nātu ia te oe. Lau whamalolonga e le tino sili le anganga. Tali tonu le loto mananganga e rei whaingo fia le sāwalinga. Iei me lui tau wina e le soifua manaola. Iei nisi o tina,
E ni so whanau le nei tai au. Ai fo i le vi inga le whamanu ma le whanetanga ia te oe le tua tali manao. Le tua e te whaafafonga e le mātou wala au ma le mātou te talo. Le ala leo o lātou manuia e o mai le nei tai au. A le mātou te talo whatau anau whamanmole le tua sila silani. Tali o lātou manaonga, whamanuia, whau, whamalolo. Sili e ona whaonga ina mo oe ma lou lava vi inga e tusa ma lou lava finangalo. O ani mea lofa mani tāleni e whaonga ina ai. Whaia lou lava finangalo ai leo ho mātou loto tamai. Whamanmole whamanuia i mātua ma a inga, tau sia ia i lātou. Le afo i se mātou so swani. Te tonu i se mātou e kāle sia nei mātou pulu lima whatasi. Wheso swani le tasi. Whapenao na mātou i tū whatasi te tonu o launga ruenga. Ma lau whaolatanga, whafualoina na lātou soi fua ma lātou ola. A veo ni whitū pupula mo ata e aoro lava whirangaro. Fo i le vi inga ia te oe a veo ni malama. E so sulu o te wai lau whaolatanga i se anganga o loo ngarala. Fu iatu le vi inga ia te oe ono los wa whapeli i su o lai le mātou talo. Amen. Amen. God bless you all. Amanuia Swana. Yeli. Points o ai wa mawa ele au Petero o meka a o meko pei. So Petero e valu ai o meka a se fulu o meka pi valu. So that brings us to the end of our Sunday school. Thank you for everyone giving to the Lord. As we prepare to go into a time of worship, I pray that you are able to fully disconnect everything that is distracting you or whatever season you're going through, that you can put that aside and just focus on God and just put your everything into it. I'm just going to pray us off and let the team go and lead us into worship. Father, I thank you for your grace, your love, your mercy. Thank you for the word that we've heard this morning in English service and in Sunday school. As we prepare to come into another segment of our service of worship, I pray that it is a sweet aroma in your presence. In your mighty, precious name I pray. Amen. Mai se popo na vi ai le tua le nei tai au. Musu ane le tangata nei o tafa wa e sauni te tapoe. Why don't you whisper to the person next to you, are you ready to worship today? Whai ai. Tātou sauni tātou te tapua I le tua. E tatau ia te ia lona vi. In season and out of season. Tātou tapua I le tua. Let's worship the Lord this morning. Max, take us away. Hallelujah. Ma fau atu le tua le nei tai au. Your praise. Olo ia ilona nanga I le mene. Hallelujah. Mai oe nganga pa ia le nei tai au. Hallelujah. Mātou te vi ia o Yesu. Lord, please come near. Mātou te po o mia oe le nei tai au. We need you within to glorify your name. Church, why don't you sing the verse with us today? Your presence. Come on, everyone. Your presence, your glory, your welcome here. All honor, Lord, please come. Come on, someone sing it. We want you. We want you.
presence today. We give you the glory, Father. Mato te mia oelenitaya. Give you the shout of praise. Hallelujah. Hallelujah. It's a sound of Hallelujah. It's a sound of Hallelujah. We give you the glory, Lord. We praise your wonderful name, Father. We worship your holy name. Hallelujah. Hallelujah. We give you the glory, Lord God. Hallelujah. We praise your name. Church, why don't you sing glorify? Hallelujah. Lift your voice today. Come on, church, lift your voice this morning. Você passa amor, via lo suava. Hallelujah. Why don't we fill this place with worship? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, we give you the glory, Lord God. We praise your wonderful name, Jesus. Matauti alaba oe atua. E o popo mi ala walofa tama.
Ele lei lava oe, mai e vavau e o le whaavavau tama. Mai lea au ngā tupulanga, I lea au ngā tupulanga lea tua. Mātou te mi I aloha lofa manawanga le lei. Ele ai se tasi e tu sama oe lea tua. E mi I a elo sua patama. E pule au au oe mea oe. Mātou te mi I a oe lea tua. We give you the glory, Lord God. Le amatanga male ngatanga. Le alefa male omeka. E paia lava ole tua. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hallelujah, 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 Lord. We give you glory, Lord God. We worship you, Lord Jesus. Mātou te vi ia oele nei tai au tama. Le tuai. E matau tia e paia e mamalu lava oe. E le aiseta si e tu sama oe tama. Mātou te vi ia oele tua. We give you glory, Lord, this morning. Jehovah, o te Let's sing it together, church. Ia fai pese. Ia fai pese na fo ia te oe. Awa usili lo alofa. I mea uva I le rani. Whamau. Olo whamaoni. E oia. Te atuai. So if we say tasi mai ai, come on team, let's help them out. Jehovah, o te vivia te oe, ia fai pese, hallelujah, ia fai pese na hoi a te oe, awa ua sili lo alofa, I mea umai
this morning. Sia tua ilo reo. E pule. So pesitasi mayai. Oh ele alefa. Oh ele alefa. Hallelujah. Declare this morning. Tautino ya ile meitayao. Oh now I feel. Oh now I feel. One more time, team. Let's sing it together. Tautino ya. Oh ele alefa maleka. Hallelujah. Party atuletua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hosanna, Hosanna, Yahweh, Oretama. Biblia no sua fale sua. Hallelujah, hallelujah. Hosanna, Hosanna. We praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Give you glory, Lord. Praise your name, Father. Hallelujah, hallelujah. Let you pull all Ooh.
Ao, tātou sauni atu mo le tātou sauni ngol whamantu mo le nei tae. Tali tonu lava i ai se isi te tonu le malu nei o lo i se mana onga i rono eto. Tātou te whai fo i male mingao ma le whai te te le nganga pa i o le tua. Mai upul pese o mai no, o mai tupu e ifo i le tua. Hanga por ala lava le maulunga o le silafia male. Tau mawhainga o le tangata mai la fionga le atua wanga sala tangata unga. Maua tātou le o o le vi inga mai le atua. Ai whaftai le lofa, maulunga male lautele o le tua amanoa. Sau nia e ia le lava i mo le tangata whale tonu manakisa. Tau sumal tātou pese. Aras do natu ele tai ao datu sa uni mo datu sa uni mo famatu. Hallelujah. Moine mai o whonga la whai tātou tala. A mātou tū la i le awa ma le minga o e lau fio o mātou vewe i me whanene ina o e le tua. Whamalo i lau alofa ma lau anga le lei. Whaftai lau whaulatanga o mātou sauloto ma mātou oli oli ai. Le saulotonga ma le file mu moni mai a te oe. Whawhetai le nei awa no mai lau whanau e mātou te vewe i me whanene e a te oe. Ai te talo mo se mana onga whapitoa. I lea ta mā lea tina o le au taravou, le asa mana onga i o mātou loto le nei taia. E te sila fia le tangata le tua malana tāpenanga. Whaman mole whawhelo ai, whamanuia, whatulai, whamalolo. E fui nisi se mātou ainga mātou te reo mafuta le nei taia. Mana tua foi le tamai a mose i lau whamarolonga man.
Ma so se tasi lau e kālesi. O ona ia ma ulu le nei tai au lau wha malolonga mana. Talo mo au wha munianga i lau whanau. O le vi inga e fu yatu yate oi. I lau soafa pele isu. Amen, amen. Tatu alala mai lalo wha aftai. Tatu sauni mo le datu sauningon wha mintunga le nei tai au. O le wina sunga i tia kondo wha mole. Whain luanga. So mai tatu ngā lue vatas. Vi yeli. Hallelujah, Jesus. To mai whaman mole whaapa ia I la reto le nei tai au. La mātou sauni te lia, mātou malama lama e whaatu solo tino na nuti momoia o lolo lofa. Tau langa tā pena mo I mātou lau whanau. Taina ne fwoi le ipu le whengenga fwoi do toto. Mana o le toto o mamai ana sala tangata uma. O mātou wha le tono, wha mamaina. O wha ngalo le toi mana tua ua wha maina o mātou tangata. Fo I le vi inga ia te o nolo swafa Isu. Amen. Whai al whaftai wa umma na tango lele Yesu I la reto wa I tofi tofi. Malanda whetalainga I au tū whai ama whamutunga. Pea fwoi le ipu o le whengenga fo I lona toto. Tātou te whai a whamanatu ai lona lava maliu. Ma Yesu whai loa tu ai o toi fio mai. Au e te lia fo I nei tai ao ma tātou sauni te lia. Whamanatu ai fo I nisi o le tātou ainga, tātou te reo mafuta. I le whangaroina sa tātou tina ia maina. Mana ngātu I Australia, mana tua pēle te talo. Vala I le tino ia. Tātou mafuta pēle talo sanga. Mana tua se tasi le nei tai ao. Ngase se isi lavo i eisa maronga. Whamaruia le atuai. Tō sunga ni te ao le swafu Isu. Amen. Te leo taimi o te mā whawhawai pe ai sea. Te leo taimi e whangalo I nai no alofa. Tema
Reto nei tai au, mai e panua tu long. Hallelujah. Tu iai se suafa po se ngō se iste ngata o e mana tu e lu te talo nei tai au. Malolonga ma familianga le tua. La fu i se maronga lilo lo ya te oe so ave le tua le tai au. Mana tua le. So nga ya mose lo fa tau toria inga se ngase ultino. Ta tu te mafo ya fai. Maulu. Le tua fa malolo. Man tua fu i seu girlfriend fa wan mole. Awane. Pole le I'm okay. Fa aftai pui ngā rea tua fa tau nu man manuia al fai ngā maranga. Mai se fulu tātou ainga, ai se sio misi man tua i lau talo. Ai nisi e le mawhai ngā off man ngia so i ngā luenga ma. Sunga ia JT man tua i lau talo le nei tai au. So se mana ongolo ia te oe ave le tua. Fa aftai le tua. Me leo whaia le tua le nei vai aso. Se lau se fua mal tātou ola. Tai le tua. Ai foi nisi e. Melinda ma James mal whanau sa malanga i le lo. To e foi mai mal manuia. Fa aftai pui ngā le tua. Fai ngō fia le malatu o le tangata. Ai e le tua. Man fa aftai foi la fine ia. Wa venga le fa malatu ngā filonga. Ngā so whanau, o le mea tā ua e tau. Impossible le mawho whau le tangata, impossible le tua. Le tua whai mea mawhai, sa tātou tangi le tua, le whamarolonga le tua. Le lafa fine, o se oli sanga le loto le whamanatu luna. Tufu tasi a nafi. Ai tali whaaliali mai le tua i o tātou manaonga. Le asa manaonga ia te oe. Tu nātu le tua le nei tai au. Tātou talia oma mamoli atu sau whaaftai. So mana onga rilo ia te oi tu nātu lo tua. Ora tātou talia le swafa le tua le tamā. Le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Tātou talia. Tua i la tau le mātou talo sanga, pe ona tau ta ua le nei tai ao le mātou tua. Talo foi mora matanga luenga i New Zealand, i ona vaenga ese tā penanga, i te tonu le matanga luenga i na ia mawalunga so vi inga i so se mea mātou te whaia. Ona tanga foi o le whaiunga o le nei tau sanga o ro tā pena atu iei Amerika. Talo te mai whamanamole, whatau ruina, manamanuia i loa lofa, manoa anga lei. Matu sauni hoina tau langa masfrua il nei tai ao fa man mole fa pa ia e fo ia ro fa nau fa manuia tai to tas o le vi inga lava e fo ia te o i lo sua fa pele isu amen te ona mai lalo fa tai te na tu mala ino tanto wipu o mole te na tu le team sala tu pesel nei tai ao i ia le
Haleluia. Mātou li ia, whawhtai au e tama, ia tu mau pe ia te oe le vi ingo le whamanu ma le whawhtai. Na ia vi ia e lau o whio e whawavau, whawhtai le nei tae au i lo wanganga sa whaatasi mai mātou. Nei ua wha e wina i lo mātou sauninga le nei tae au. Ia vi ia oe tama, whamanuia mai oe. Pea mātou ta ape, ta ina lo mātou ola i o awa lofa. Maluti ai o mātou tangata lo mātou tama. Tu mau ia te oe le vi inga e whaavavau lava. Alalanga le whanau o le tua.